Non hetjong sorkar pen puthot kejongpon VDC akimi amaiphu aphan Langhin ahavar BJP klembangphu bangphi atum pen karcho amei kapadopon. Lakha 13 Langhin constituency keparlo BJP mondol asahem along kedamtang Matijong niphai 1 arni non hetjong sorkar lapente Langhin ahavar arat atum kejongponmi VDC amaiphu Krishna Basumatary aphan karcho amei padopon. Bangso karcho amei along Langhin BJP mondol amaiphu Sunil Kumar Boro, Langsomepi BLCC amaiphu Sathe Singh Rongpi, Yuva Morcha amaiphu Dhoniram Rongpi, Langhin mondol prabhari amaiphu Bimol Terang, Langhin mondol Mahila Morcha amaiphi Rina Boro, Kisan Morcha amaiphu Samsing Rongpi, anparta BJP rat sai klembangphu bangphi atum ta chetongdun pen bangso karcho amei along ardi pidun. Karcho amei along non hetjong kejongpon akimi VDC chairman Krishna Basumatary lam kejaipon atengke, lapu-an neliphan arpu keme lapen arpu kethe nangkepekpon abangke ladak Langhin ahavar along kedo BJP rat sai klembangphu bangphi atum kachepaduk ajoksi neli kelonglo. Lapen akero sitame pipajirlo. Lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aning keme anparta rat akesung ahut komat abangphusi bangso anghoi along kedo pen rat aphan kelangpon thekjima pu kamatha pen ajoksi pini neliphan bangso anghoi nangkepeklo pusi rat athengno chethanpon. মই নিযুক্তি হোৱাৰ বাবে মই পোনপ্ৰথমে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সন্মানীয় chief executive member শ্ৰীযুত ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক মই অন্তৰৰ পৰা ধন্যবাদ যাচিলোঁ। আৰু লগতে আমাৰ 13 নং আংহিন সমষ্টিৰ MAC, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM Harendra ব্ৰহ্ম ডাঙৰীয়াক মই আন্তৰিকভাৱে ধন্যবাদ যাচিলোঁ। আৰু আমাৰ এই দলৰ লাংহিন মণ্ডলৰ সভাপতি শ্ৰীযুত সুনীল কুমাৰ সভাপতিয়ে বিশেষকৈ বহু কাৰণত বহু সহায় সহযোগিতা কৰাৰ কাৰণে মই অন্তৰৰ পৰা আমাৰ ছাৰক ধন্যবাদ যাচিলোঁ। La anchot ta kali, bangso amei along VDC amaiphu kaningjeponthu ke, kedamtang aningkan setame abarim VDC ta keklem kedam mesenlo. Bonsetame non neliphan puthot nangkejongpon ke neli setame kopai kemelo. Anparta kedamtang an aningkan pen ansose penang pen ke penang an rong rup kachingthur asai setame dengponpo puta ningjeponthu. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.